در وحشی‌ترین مسابقه دنیا، یک ماشین دریایی $1,000,000 در حال آماده سازی است. So this new boat, it's a Super Cat 39, all carbon fiber boat with all the latest and greatest safety equipment. این یک قایق موتوری فراساحلی است که دو شرکت کننده تازه کار هدایتش را به دست می‌گیرند تا برای فراگیری علم سرعت تلاش کنند. Technology, it's ever changing. Everybody's trying to get the next step, the next advantage. اما در فلوریدا آنها به چیزی بیش از علم نیاز دارند تا با قایق‌هایی رقابت کنند که جوش و خروش دارند. Nervous about the fact that we've run the boat, but we haven't run the race course. این ثمره تلاش 25 ساله است تا نمونه اولیه با یک طراحی منحصر به فرد و سیستم پیشران تکمیل شود. آنها در خط شروع جسورانه ترین و خطرناکترین مسابقه روی آب قرار دارند. Key West is the World Series, the Super Bowl. It is the spot to win offshore powerboat racing. We're definitely putting our name, our reputation on the line. چون زمانی که در علم سرعت زیاده روی کنید، boats spin out, boats roll over, sometimes boats blow over. You know, when there's numerous boats at one time, inches away from each other at 140 miles an hour. بازی به آخر میرسد. At that point, all hell's breaking loose. We don't know we're just wanting to get out of the boat. So my mind was, am I going to die? این یک مسابقه تمام عیار تا خط پایان است. رقابتی در علم ساخت قطعات و جنون سرعت برای راننده‌های مگا ماشین‌های دریایی رکورد شکن. در آب‌های بلوری و شفاف کی وست فلوریدا، یک مگا ماشین آماده است تا برای اولین بار به آب بزند. نام آن سوپر کت است. قایقی دو بدنه که توسط شرکت آوتر لیمیتس، برترین شرکت قایقسازی ساحلی شرقی آمریکا ساخته شده و توسط یک تیم تازه کار در دنیای مسابقه‌های فراساحلی به کار گرفته می شود. The owners of our new Outer Limits Super Cat are Vinny Diorio and Simon Prevost. Vinny is the throttleman of the boat and Simon is the driver of the boat. سایمون و ویلی سالها به صورت آماتور مسابقه دادند. از اول حروف اسم خود برای نامگذاری اولین قایق حرفه‌ایشان استفاده کردند. SV آفشور. این قایق 12 متر طول و 4 متر عرض دارد و یک شکاف هوای 160 سانتی متری که از بین دو بدن عبور می کند. نیروی قایق از یک جفت موتور 750 اسب بخاری تامین می شود که به این قایق قدرتی بیش از سریع‌ترین اتومبیل‌های اسپورت امروزی را می دهد. با سرعتی بالغ بر 320 کیلومتر بر ساعت، SV آفشور ظرف مدت نیم ساعت فاصله کی وست تا کوبا را طی می‌کند. سایمون و وینی قایق SV آفشور را به کی وست آوردند تا در مسابقات جهانی قایق‌های فراساحلی شرکت کنند. رویدادی که هر سال برترین و سریع‌ترین قایق‌های دنیای سرعت را به نمایش می‌گذارد. امروز همه در حال آماده شدن برای وحشی‌ترین هفته روی آب هستند. So we're here at Key West 2019 World Championship Offshore Powerboat Racing. It's one of the most spectacular races in the world. Lots of boats from all over the country come in to Key West and try to put on a good show for everybody. این قایق‌های بسیار بزرگ و پر سر و صدا اصلاً ارزان قیمت نیستند. For an Outer Limits, our base 29 starts about $250,000, and you can go all the way up to like 1.5 million for a custom canopied cat. این قایقران‌ها حرفه‌ای هستند، اما برای جایزه به اینجا نمی‌آیند. آنها می‌خواهند ثابت کنند که بهترین قایقران در سریع‌ترین شناور روی زمین هستند. و علیرغم اینکه سایمون و وینی برای اولین بار در این مسابقه شرکت می‌کنند، به توانایی قایقشان در رقابت با بقیه باور دارند. جز به جز این قایق به صورت سفارشی برای این رویداد طراحی شده. دن کلایت، مدیر شرکت آوتر لیمیتس، شرکت سازنده SV آفشور است. Yeah, so a lot of things come into play, from the sleek aerodynamic design of the boat, the shape of the hull to slice through the waves, the lifting strakes and the appropriate positions, to the propulsion devices, you know, really good power, all come together to make the boat go super fast. مسابقه در حال شروع است. وینی بررسی‌های نهایی را انجام داده و چیزهایی که در نگاه اول دیده نمی‌شوند را نشان می‌دهد. What this is called is a crash box, and it has a forward and reverse, but you can't shift it in gear like while the motor's running. So what you have to do in a race boat is you have to put it in gear while the boat's off, and then as soon as you start it up, you're going. Every engine builder's got little tricks of the trade that they try to do that
they think's going to help and maybe give them a little bit more horse or a little bit more torque, and so the game goes. اما بازی میتواند خطرناک باشد. بنابراین باید قایق‌ها را به دقت کنترل کنند. اتاقک کوچک فرماندهی زیر 2 دریچه قرار گرفته و به هر یک از قایقران‌ها اجازه فرار اضطراری می‌دهد. شیشه‌ای که قایقران‌ها از آن به بیرون نگاه می‌کنند به طور ویژه برای تصادف‌های سخت طراحی شده است. If you look at the other windshields on the other boats in our class, like they're really big. And if the boat would ever go over, a lot of times the windshields blow in, with water. And they figure the smaller the windshield, the less chance that's going to happen. 2 نوع از قایق‌های موتوری در دنیای مسابقه فراساحلی وجود دارد. قایق‌های وی شکل و قایق‌های 2 بدنه که به راحتی به واسطه بدنه دوگانه یا باله‌هایشان شناخته می‌شوند. So right behind me, this is a catamaran style boat. It has 2 sponsons in a tunnel in between the sponsons. It basically has 2 hulls conjoined by a wing, as opposed to a V-bottom, which is one big deep V hull. قایق‌های وی شکل با حداکثر سرعت 270 کیلومتر بر ساعت برای چندین سال قایق‌های اصلی مسابقه بودند. اما امروزه این قایق‌های 2 بدنه هستند که بیشترین سرعت را در اختیار دارند. Catamarans literally ride on a cushion of air. So this entire tunnel is packed with air when you're going really fast, which lessens the hydrodynamic drag. You're literally flying on water. Like this entire boat is up out of the water, just the back portion of these hulls in the water, and you're just packing air and you're going really fast. So our catamarans are capable of going to over 200 miles an hour. یعنی امکان طی کردن عرض اقیانوس اطلس در زمانی کمتر از 1 روز میسر است. هر کسی توان راندن قایق‌های 2 بدنه را ندارد. هر کسی هم قادر به ساخت آنها نیست. قایق SV آفشور اولین نمونه شرکت آوتر لیمیتس است. So Outer Limits has always been synonymous with fast V-bottoms. We're really starting to push the catamaran market. اما رقابت سنگین است. In the catamaran world, there's a lot of competition. Having this out here to kind of showcase what we can do on the race series, it's a big deal for us. اما حتی با وجود تمام این دانش و اشتیاق ممکن است بعضی چیزها خوب پیش نرود. مسابقه قایق‌های سرعتی فراساحلی بی‌رحم است و زندگی شرکت کننده ها را در معرض خطر قرار می‌دهد. چون وقتی قایق‌ها یا بدن انسان به آب برخورد می‌کنند، ممکن است مرگبار باشد. هرچند آب چگالی کمتری نسبت به یک جسم سخت دارد، اما در سرعت‌های بالا مولکول‌ها زمانی برای کنار رفتن ندارند و نرخ کاهش شتاب به قدری ناگهانی است که آب به عقب رانده شده و با شدت زیادی پس زده می‌شود. Imagine, you're driving down the highway at 80, 90, 100 miles an hour and just jump out of your car. That's exactly how water feels. It's just as hard as concrete when you hit it going at very high speeds. مسیر مسابقه هم هر لحظه تغییر می‌کند. مسابقه فرمول 1 را با یک مسیر 3 بعدی تصور کنید. It's not like your typical asphalt track where it's pretty much the grooves are the same. It can be 7-mile-an-hour wind right now, and by the time we're halfway through the race, it could be 12 to 15-mile-an-hour winds. The seas stack up, changes all the dynamics of racing, so it's an ever-changing water conditions. If you're in a catamaran, you could blow it over backwards. You could kite it and trip and stuff. You could roll it over in a turn. این موضوعی است که سایمون و وینی و تیم آوتر لیمیتس به خوبی از آن آگاهند. چون رسیدن به کی وست بدون پرداخت یک بهای سنگین محقق نشده. بنیانگذار آوتر لیمیتس مایکل فیوره در یک مسابقه سرعت درست مثل همین مسابقه به شدت مجروح شد. او زنده نماند تا شاهد این روز خاص باشد. Right before he passed away, we were really gearing up to push this race boat. So, everything I can do to keep his legacy alive is what we'll do. این مگا ماشین دریایی بی همتا راه درازی را پشت سر گذاشته است. متخصصین مسابقات شرکت آوتر لیمیتس شاید اهل کوچکترین ایالت آمریکا باشند، اما قایق‌های بزرگی به دست آنها ساخته می شود. We build state-of-the-art fast boats. That's what we do. We make stuff go fast. در 2500 کیلومتری شمال کیوست، شهر پریستول در ایالت رودآیلند محلی است که بیش از 25 سال در آنجا قایق‌های وی شکل در سطح قهرمانی تولید کردند.
We currently hold the world's fastest V-bottom record at over 180 miles an hour. این رکورد در یک مسیر 1 کیلومتری در سال 2014 به ثبت رسید. موفقیتی بزرگ برای قایق‌های وی شکل که تا به امروز پابرجاست. Everyone was super happy. A competitor of ours held the record for many years. So to get that back was a big deal for everyone involved. این رویداد مهمی برای اوتر لیمیتس و مالکش مایک فیوره بود. کسی که شرکت را با رویای ساخت سریع‌ترین قایق‌های دنیا تأسیس کرد. بعد از رکوردی که قایق وی شکل ثبت کرد، فیوره به این نتیجه رسید که آماده ی قدم بعدی است. قایقی 2 بدنه در سطح قهرمانی. این قایق اسوی متعلق به سایمون و وینی بود، اما یک اتفاق ناگوار در شرکت دنیای مسابقات فراساحلی را به لرزه درآورد. It was very unfortunate that Mike Fiore in 2014 lost his life after a horrific boating accident. این حادثه می توانست شرکت اوتر لیمیتس و هر آنچه به دست آوردند را برباد دهد، اما گروه قصد تسلیم شدن نداشت. کن کلایتس به خاطر می آورد که دن چطور دست به کار شد و مصمم بود رویای مربیش را به واقعیت بدل کند. And he had to tell 22 people that the founder and the president of Outer Limits had lost his life. So he's in his 20s at this time, a very tough thing. His heart was in Outer Limits because of Mike, and I'm very proud of what he's done. احیا شدن برنامه‌های قایق اسوی آفشور این رویا را زنده نگه داشت. He was super excited to build a race cat and get one out there, and now we're making that come true. اوتر لیمیت ساخته می شود ادای احترامی به مایک فیور است. در مرحله طراحی آنها هنوز به میراث مایک متکی هستند. در زمینه‌ای که استانداردهای معدودی برای تکیه کردن وجود دارد. There's very little empirical data that supports how these boats are supposed to work. It just doesn't exist. Even with what they're supposed to be made out of, what the structural parameters of these type of craft should be, that's non-existent. So we push the envelope. We'll do 3D modeling of the boat, complete hull designs, cockpit layouts, cool dashes and stuff like that. So that way we know exactly what we're building, when it's time to come to build it. The old days of, drawing it out on a napkin and sketching it out and building it all by hand are still great methods of doing it, but there's nothing like having an actual computer 3D drawing of the boat itself. ابرقایق‌های موتوری مثل اسوی آفشور در سالن تولیدات شرکت اوتر لیمیت ساخته می‌شوند. اما این شرکت کار خود را از اندازه‌های خیلی کوچک با ورقه‌های الیاف کربن شروع می‌کند. میلیاردها ذرات ریز کربن به طول 1/1000 میلیمتر. People start talking about a boat, they think of fiberglass. So instead of fiberglass, we use carbon fiber, which is the foundation of the boat. So this is the actual laminate that gets used in the boats to make it lighter, stronger, and faster. سپس مواد کامپوزیت سفارشی به صورت لایه روی الیاف کربن قرار می‌گیرند. در بین هر لایه یک ورقه پلاستیک هوا را به طور کامل خارج می‌کند که تضمین نبود نشتی است. It's all done by hand. It's not with a machine or anything like that. So it's all hand laid. نتیجه قالبی که طبق گفته کلایت ضد گلوله است. Our boats are unique because we use epoxy resins. Epoxy is a lighter weight resin and it is a stronger resin. اما تا زمانی که گرما داده نشود کامل نیست. With the epoxy, you actually have to cook it. So we literally take this entire 52-foot mold that you see here and actually put it in an oven. And it cures at about 140 degrees for 24 hours. زمانی که قالب یک قایق تکمیل شد، متخصصین شرکت بر تنظیم دقیق بدنه قایق متمرکز می‌شوند. هر سانتی متر مربع اهمیت دارد. So we make sure every surface on the bottom of the boat is perfectly straight. There's no hooks or lumps or bumps in anything. All the edges are super sharp to help break through the water, which enhances performance and handling. And then once that is all done, we'll sand it, and then we'll end up polishing it to a mirror gloss finish. سپس سازنده ها باید عنصر انسانی را در نظر بگیرند. چون راندن در این آبها در سرعت بالای 160 کیلومتر شاید به ورقه های الیاف کربن آسیبی وارد نکند، اما می تواند به انسان صدمه جدی بزند. So this is our offshore stand-up bolster when you're launching the boat off a wave, pounding in. These bolsters are designed to keep you in the boat, keeping you nice, safe, and secure under the roughest of offshore conditions.
می توانید بهترین مواد، بهترین طراحی و بهترین میزان راحتی را داشته باشید. اما بدون موتورها جایی نخواهید رفت. So these are the new Mercury Racing QC4 platform 1350s. These are the engines that power, I'm going to say almost 98% of all our boats currently right now that we build. These are incredible, absolutely incredible motors. With a simple key fob, you can run it either at 1100 horsepower or 1350 horsepower. These things you can run all weekend and not have to worry about nothing. If you're not running one of these, you're late to the show. مواد کامپوزیت، مواد سبک، مهندسی هوشمند و موتورهای قدرتمند مهم هستند، اما تمام شرکت کننده ها از این دانش بهره مندند. پس در یک رقابت در سطح قهرمانی جهان چه چیزی به شرکت اوتر لیمیتس برتری می‌دهد؟ So kind of our secret formula in a sense for going fast is the steps in the bottoms of our boats. پله هایی که داخل بدنه قایق قرار داده شده، هوای زیر قایق را هدایت کرده و فشاری ایجاد می کند که باعث بلند شدن آب از بدنه می شود. هرچقدر بدنه از سطح آب فاصله بگیرد به معنای استکاک کمتر و سرعت بیشتر است. As you can see here, this is our 29-footer. It actually has 4 steps along the bottom. The steps aerate the bottom of the boat to reduce hydrodynamic drag to allow the boat to go faster. این ایده پیشکسوت قایق‌های موتوری پل فیوره پدر مایک فیوره است. 2 دهه قبل این طراحی جدید بدنه به ذهنش رسید و این ایده را پیش استاد فیزیکی در دانشگاه برد تا بررسی شود. I have this idea about, putting steps in the bottom of the boat. Has it ever been done? So he got a box like that of paperwork showing the research that had been done in the 50s for seaplanes. تحقیق نشان میداد پله‌های داخل شناور یک هواپیمای دریایی کمک می‌کند 15% سریعتر حرکت کند که این یعنی خیزی سریعتر و نرمتر. From reading that, decided that the concept will work. پله‌های کف قایق سریع تبدیل به مشخصه قایق‌های اوتر لیمیتس شد. Easily a boat with steps is over 10 miles an hour faster than a boat without them. اما باید مراقب باشید. اگر بدنه قایق تماسی جزئی با آب پیدا کند می‌تواند قایق را از کنترل خارج کند. The angle of the step makes a difference. The height of the step makes a difference. It's taken years and years of research and development to really come up with the perfect hull designs. And it's something that we are always fine-tuning to make them better and faster. پله‌ها تا کنون یک رکورد در قایق‌های وی شکل برای اوتر لیمیتس کسب کردند. آیا اکنون هم پیروزی در مسابقات جهانی را به ارمغان می‌آورد؟ به زودی به جواب خواهند رسید. چون رویای مارک فیوره و پشتکار دن و گروهش به زودی با یک مگا ماشین دریایی جدید به دنیای مسابقات فراساحلی معرفی خواهد شد. قایق SV آفشور بزرگترین دستاورد شرکت اوتر لیمیتس از زمان مرگ مالک شرکت مایک فیوره است. ایده، طراحی و ساخت این ابرقایق 5 سال زمان برده است. فقط 8 هفته تا روز مسابقه باقی است. ما گروه را در حالی که مخفیانه مشغول کار بوده و این قایق را از چشم رقبا دور نگه می‌دارند دنبال می‌کنیم. Nobody's even seen this, nor do they know that we're building this. Wasn't even in paint as of last Monday. So we faired it, painted it, including did all the bottom work. As some may know, the bottom work of a race boat requires tremendous detail. At this stage now, we're just going to clean out this room. We're going to give the boat one final wipe, and then all the final graphics will go on. All our sponsors, the company name, and all that good stuff. You can see we're crunch time. This boat's got to be done by 5 o'clock, and we're still buffing. وقتی کار تیم ساخت به اتمام رسید، برایان میهلس به SV آفشور شکل و شمایل مسابقه‌ای می‌دهد. Guys got the boat all buffed and wet sanded out. It looks great. The paint's great. Now we're just kind of matching our vinyl wrap template to the paint of the boat and making everything fit. از آنجا که کار تمام شده است، دن کلایتس در حال آماده شدن برای به نمایش گذاشتن این قایق است. او دوستان و اعضای شرکت و سرآمدان عرصه قایق‌های موتوری فراساحلی را دعوت کرده تا شاهد لحظه‌ای بسیار مهم باشند. It's great to finally put on an event like this with all our customers in town and boats here. It's the largest gathering of outer limits to ever happen in the history of the company. So it's absolutely amazing to see everyone here. قایق‌های کلاس 2 بدنه در کی وست برای 3 سال ورودی جدید نداشتند.
جای تعجب نیست که توجهشان جلب شده است. First off, thank everyone for coming tonight. Carl from Sweden, traveled from Sweden to be here. That's absolutely incredible. And I mean, we got some people from the UK, New Zealand, literally all over the world. Do it? Yeah, you want to see? Let's do it. Yeah. Show this thing off. دن و اعضای گروه مضطربند. سرانجام از قایق SV آفشور رونمایی می شود که موفقیت آمیز هم هست. Yeah, no, it's a big sigh of relief. The unveil went well. All the long nights, crazy hours the guys put in. It all ended up being exactly what everyone expected. As you can see, we probably have 200 people here, and it's a great showing. I mean, it's a true testament of the family that, you know, these boats create. Me and Dan, I think we can all say, did an awesome job, Another man. day tomorrow. Another day. Another day, another party. Yeah. You know, just keep it going. آوتر لیمیت سهم خود را انجام داده است. اکنون همه چیز بستگی به سایمون و وینی دارد. We're pretty excited about it, and I mean, even the other teams in the class are excited. It's been the same guys have been racing now for the past 3 years, and so now we're getting another new team in the class, and it's going to be huge. آنها باید SV آفشور را به ریوریا بیچ ببرند تا نصب موتور و بقیه ریزکاری‌های نهایی حیاتی روی آن انجام شود. With motors, all the equipment, all the hardware, all the security features of the boat as well. 2200 کیلومتر به سمت جنوب در بزرگراه 95 متخصصین شرکت AM آفشور ریگینگ آماده‌اند که کار را به دست بگیرند. مهارت آنها بیش از 100 پیروزی برای قایق‌های موتوری فراساحلی و 10 قهرمانی جهان به ارمغان آورده است. اما تأخیر در بارگیری موتورها برنامه را چند هفته عقب انداخته است. آنها باید سریعاً SV آفشور را برای نصب طبق سفارش آماده کنند. So we've had some major challenges with this boat getting it ready. It came down here and the engine beds needed to be re-altered, which meant that a load of carbon fiber had to be cut out of the engine beds. And it was about a 2-week process to do that. وقت خیلی کم است و وینی برای کمک آمده. We lowered the motors 4 more inches, so we had to grind and cut away inside the engine beds just to get us a lower center of gravity, which will really help us in the turns. So that was a pretty big setback. هنوز چیزهای دیگری برای هیجان زده بودن وجود دارد. گری استری از شرکت AMF توضیح می‌دهد که یکی از ویژگی‌های قایق چطور به SV آفشور برای پیشرفتن کمک می‌کند. This is called a tunnel tab. And what we'll do when the boat's up and running fast, over 80, 90 miles an hour, this is hydraulically actuated, and it will actually come down and not allow the air to come out of the tunnel. هوای گیر افتاده فشار را افزایش داده و مثل بالچه روی بال یک هواپیما باعث بلند شدن بدنه می شود. استکاک کمتر روی آب یعنی مقاومت کمتر که به قایق اجازه می دهد 14 کیلومتر بر ساعت سریعتر حرکت کند. اما در این سرعت‌ها باید مراقب بود، چون اگر یک قایق موتوری فراساحلی بیش از حد بلند شود، موتورها و اهرم سکان که قایق را هدایت می‌کنند بی تأثیر می‌شوند. When you go into a corner, if you have this tunnel tab down, the driver will turn the wheel, and because it's creating so much lift, the skegs on the drives now won't steer the boat. As soon as the throttle man comes off of the power, the boat suddenly settles down and these drives will be turned and it causes the boat to barrel roll and have a catastrophic crash. این تنها یکی از جزئیات متعددی است که سایمون و وینی باید در کیوست فرا بگیرند. نه فقط برای رقابت کردن بلکه برای زنده ماندن. It's a massive learning curve. I think it's important they don't put too much pressure on themselves, being V-bottom guys and coming out and running this cat. There's been guys in this class that have been racing 20 years, and they're super comfortable in the boat. I'm a V-bottom guy, and Simon's a V-bottom guy, and obviously this is a twin-hull catamaran, and so it's all new to us. علیرغم این چالش‌ها، گری بسیار امیدوار است. Best case scenario, we put a propeller on the boat we think's going to work. We put it in the water, and we go out. We run a blistering speed, the acceleration's good, and the boat handles real good. اما وینی کم کم مضطرب می شود. Well, we're Wednesday right now. Our first race is a week from today. A week from probably pretty close to being right now. So we have some time to get some test time in the boat, but there's still so much to do with setup.
بعد از به اتمام رسیدن آخرین کارها، شرکت AMF در حد شهرتش عمل می‌کند. از جایی که فقط چند ساعت باقی مانده، سایمون و وینی به جاده برمیگردند و به مسیر خود از میان فلوریدا کیز ادامه می‌دهند تا به کی وست برسند. دنیای مسابقات سرعت تحت تأثیر قرار گرفته، چون همه از سختی به اینجا رسیدن مطلعند. It definitely took a while, so it's going to be very exciting to see it finally out on the race course. It's a lot of work these guys got to do from week to week. The hours and the money and the time they put in to get these boats all ready. So it's amazing how they get it all done. سایمون و وینی از حضور در اینجا بسیار خوشحالند و از فدا نکردن امنیت و سرعت خوشحال‌تر هم هستند. No, I don't like rushing into it at all, but it is what it is. At no point did we ever want to throw in the towel and give up. We were eager to do it, and everything got done the way it was supposed to. اکنون که قالب، بدنه و موتورها سر جای خود قرار گرفتند، آنها کمی زور به خرج داده و آماده مسابقه می‌شوند. تا اینجا مسیر مهمی برای این شرکت کننده های تازه وارد که سوار بر این مگا ماشین دریایی نوساز و تشنه سرعت می‌شوند بوده است. $25,000 نفر در کیوست فلوریدا اقامت دارند. اما نوامبر هر سال جمعیت شهر به شدت افزایش پیدا می کند تا از بزرگترین مسابقه دهندگان و مشتاقترین تماشاچیان زمین برای مسابقات قهرمانی قایق‌های فراساحلی پذیرایی کند. This is the epicenter for offshore powerboat racing. Anybody that knows anything about powerboat racing, they all want to go to Key West, Florida. This is the World Championships. کیوست در 145 کیلومتری کوبا و 320 کیلومتری باهاما قرار دارد و اگر از بومی ها بپرسید فاصله اش تا فضا کمتر از فاصله اش تا نزدیکترین فروشگاه است. پس بدانید که این جزیره کوچک خارج از دید است. و همین برای میزبانی از یک هفته ماجراجویی هیجان انگیز کافی است. Everyone needs a hobby. There's people that collect baseball cards and spend more money than we do on these boats. So, it's just what we're into. و اکنون با تمام شدن دورهای تمرینی روز مسابقه فرا رسیده است. سایمون، وینی و اسوی آفشور برای لحظه بزرگ آماده می شوند. کلاس سوپر استاک آماده یک شروع پر سر و صدا است. مسابقات قهرمانی جهان چند کلاس از قایق‌ها را شامل می شود، از قایق‌های وی شکل تا سریع‌ترین قایق‌های دو بدنه. There's an unlimited class here, class 1. There's super stock, which is the outboard cats, and then there's several V-bottom classes as well. اما اسوی آفشور و قایق امکان تایلر میلر در هیجان انگیزترین کلاس مسابقه می‌دهند. So we're in the Super Cat class. It's a spec class, 750 engines. Everybody has to run the same drive gear ratio and RPM limiters. So that keeps us competitive. سوپر کت ها باید بین 11 تا 14 متر طول داشته باشند. عرض شکاف هوا بین باله ها نباید بیش از 168 سانتی متر باشد. وزن قایق باید حداقل 4300 کیلوگرم باشد و قایق ها از بنزین معمولی خودروها استفاده می کنند. The boats are manufactured to be the same engine, same power, same blank. And when you have anywhere from a class of 8 to 10 to 12 boats of the same horsepower, same exact make, it makes for a great race. So you try to do everything you possibly can inside those specs. Wind down the tunnel tabs, drive spacers, the height of your drive. طراحی بدنه پله‌دار اوتر لیمیت می‌تواند تفاوت را رقم بزند. Anything to do to extra mile an hour or even a half a mile an hour is a big difference when you're on the race course or just proving that your boat's the fastest. همه این قایق‌ها در هر کلاسی که باشند فوق‌العاده‌اند. به بهترین نحو مهندسی شده و سرعت بسیار بالایی دارند. اما مسابقه قایق‌های موتوری همیشه خوب نبوده. در فلوریدا قایق‌های موتوری تاریخچه سیاهی دارند. این قایق‌ها در ابتدا برای قاچاق مواد بین فلوریدا و کشورهای حوزه کارائیب استفاده می‌شدند. High performance boating came to the limelight, in the early 80s. You had TV shows like Miami Vice and, Sonny Crockett driving around in fast boats, busting drug runners and stuff. Back in the 80s, people were drug running literally with these boats. هرچه این قایق‌ها با سرعت حرکت می‌کردند، توجه بیشتری جلب می‌شد. در نهایت مسابقه دادن تبدیل به کاربرد اصلی این قایق‌ها شد.
you know, so it was all about the lifestyle. You know, it's kind of lifestyles of the rich and famous in a sense. The boats are flashy, they're loud, they're fast. It's really the lifestyle that these guys really love that comes associated, you know, with the product. طی سالها چیزهای زیادی عوض شده است. این مسابقات قبلا خیلی دور از ساحل و خشکی برگزار میشد. The races used to run, you know, 50, 20 miles offshore. Now we keep everything pretty close into the harbor so that people can see whether it's just offshore off a beach, off the outer mole here in Key West. So it gives fans the opportunity to see the boats up close in action. مسیر امروز 7.7 کیلومتر و قایق‌ها 11 دور مسابقه می‌دهند. بیش از 80 کیلومتر چالش بی‌وقفه. The course that we have laid out here is a fan-friendly course that runs along sort of the length of Key West into the Key West Harbor, where all the hotels and Mallory Square and you know, everyone populates. The boats take a left on at turn 1, and what they do is they call it the wall. And when they turn left in the wall, these boats just really stand up. And then once we turn in turn 1, we're dead on, head on to the straight seas. We turn in on turn 2, you're coming back towards the outer mole, back into the harbor. We come by the outer mole, 3/4 to almost top speed by the time we get there. And then as we come into the harbor, we're running full speed by the crowd. Turn 3 and 4 in the harbor, very tight, 180-degree corner, and then back out offshore. So you get a little action of everything. So it's a great course, and all the teams, you know, love it here. به علت نزدیک بودن مسیر به ساحل، تماشاچی‌ها می‌توانند شاهد توانایی‌های این ماشین‌ها باشند. سرعت این قایق‌ها از میانگین سرعت 50 کیلومتر بر ساعت در روزهای نخست مسابقه به سرعت 200 کیلومتر بر ساعت افزایش پیدا کرده است. طراحی و امنیت هم متحول شده است. تمام قایق‌ها در این سطح شامل یک دریچه هستند که مجهز به تنظیم کننده اکسیژن است. سرنشین‌ها با یک کمربند 5 جهته ایمن نگه داشته می‌شوند و یک رول بار هم وجود دارد که در صورت واژگون شدن قایق وزن آن را کم می‌کند. When this boat was built, they built an actual diamond around like the canopy, the cockpit. If we were to crash or somebody runs into the side of it, it has a 6-inch bulkhead they would have to go through. It is the strongest boat in our whole class. Safety. Safety. Really. I know they all know what to do, but it's safety, right? Because it's really a pleasurable sport. Nobody's making a living doing this, so it's just a lot of fun, right? اما در این سطح و در این سرعت‌ها تصادف اجتناب ناپذیر است. امروز خبری از مسابقه آمده. اتفاقی در کلاس سوپر استاک افتاده است. 2 قایق به هم برخورد کرده و واژگون شده‌اند. The 2 catamarans come into the harbor, running over $1.05, probably 110 mile an hour. The 2 boats came together and touched. Once they touched, the boats pirouetted in the air, and both the boats ended upside down. در حینی که گروه‌های پزشکی خود را با عجله به صحنه می‌رسانند، سایمون و وینی حواس خود را جمع می‌کنند. زیرا با زمان خیلی کمی که برای تمرین داشتند، این بزرگترین ترس آنهاست. I mean, it's like NASCAR with guys hitting the wall, and obviously we don't have no walls out there. So, you know, boats spin out, boats roll over, sometimes boats blow over. تنها امید همه هوشیار بودن شرکت کننده ها و اثر بخش بودن غرایزشان برای زنده ماندن است. We go through rigorous preparation, so in that circumstance your brain clicks in and you go through all your checks. در حال حاضر کلاس سوپر استاک و هزاران تماشاچی مضطرب منتظرند. در همین حال امدادگران در تلاشند تا 4 شرکت کننده که زیر مگا ماشین‌های دریایی گیر افتادند را نجات دهند. سرآمدان مسابقات فراساحلی در کی وست فلوریدا گرد هم آمدند. پای مبلغ زیادی پول، غرور و فخر فروشی در میان است. اما زمانی که اتفاق ناگواری برای یک نفر در مسابقات جهانی می‌افتد، آنها تبدیل به یک خانواده بزرگ می‌شوند. There's a great camaraderie amongst all of us. So at the end of the day, you know, yes, safety is number 1. گروه‌های نجات 1 دقیقه است که در صحنه تصادف حضور دارند. برای تیم آوتر لیمیت این مدت مثل یک عمر است. آنها می‌دانند تصادف‌هایی مثل این ممکن است به فاجعه ختم شود. در نهایت خبر می‌رسد که هر 4 شرکت کننده زنده و سالم هستند. There was about 37 seconds to 40 seconds there where it took to get everybody out of the boats. They all came out on their own. The guys are good, minor injuries.
کارشناسان بعداً اعلام می‌کنند علت تصادف جریان هوایی بوده که قایق‌ها سوارش بودند. وقتی دو قایق به هم رسیدند، هوا به جز بالا جایی برای رفتن نداشته است. Again, it goes back to the technology and the engineering. The boats pack air down the tunnel, but they have to relieve the air too. It doesn't just come out the back of the tunnel, it's coming out the sides of the boat all the time. در کمال تعجب، قایق‌ها فقط خسارت جزئی برداشتند. در ساحل، لورن پیترز چیزی را که به یاد می‌آورد بازگو می‌کند. You know, I think it was our fifth lap. We were coming back down the course towards the flat water, which would be Mallory Square. I could see him out of my right-hand corner, his boat coming up, and Mike goes, "Hey, you got Billy on your right." And I said, "Okay, well, I'm going to hold my line." And before I know it, you know, we're deck to deck, coming straight down that straightaway, running about 106, 107, kind of moving back and forth, and all of a sudden I hear a slight bump. It's just boom, and we touched. And at 106 miles an hour, we took off like rockets. And then as soon as the impact came down, at that moment, it was just quiet. At that point, you know, all hell's breaking loose. We don't know what's, you know, we're just wanting to get out of the boat. In my mind was, you know, am I going to die? To my family standing on the sidelines, they're watching this right now. My poor mother's probably having a heart attack, and my fiance, she's, you know, doing the same. And I wish they weren't there to see it. It seemed like it lasted 5 minutes, but in reality it was only seconds. به طرز معجزه‌آسایی به استثنای چند بریدگی و کوفتگی، سرنشین‌ها کاملاً در سلامت قرار دارند و کمتر از 1 ساعت بعد از اینکه همه چیز زیر و رو شد، مسابقه ادامه پیدا می‌کند. The spectators never want to see anybody get hurt, but it is definitely very energizing, energetic, you know, especially once everybody comes out safe. تیم‌های مسابقه دهنده می‌توانند سرعتشان را فوراً تغییر دهند، اما خاموش کردن آتش سرعت کار سختی است. When you have those throttles in your hand and you push them forward and feel the power and the torque of those motors, it's a thrill. You know, these guys are adrenaline junkies. I mean, there's no better thrill than running something at 140 miles an hour, you know, next to, you know, 5 other boats, you know, to prove who's better and who's faster. You know, the adrenaline's pumping, your heart feels like it's going to blow out of your chest, you know. It's an incredible feeling. It's really like no other feeling, honestly, in the world. با برگشتن شرایط مسابقه به حالت عادی، تیم‌های سوپرکت با احتیاط شروع به حرکت می‌کنند. Right now, what we're going to do is the boat and the crew will go down what they call the wet pits. Boat will be craning. It's going to be weighed at the same time to know the weight going in. Then we're going to go across the harbor where what they call the outer mold. So we're going to tie the boat there, make sure everything's ready for when we'll be ready to go out to race. در خط شروع شانس‌های اول قهرمانی حضور دارند. برادکو، WHM و امکان، تیم‌هایی که روی هم رفته چندین سال تجربه دارند. سایمون و وینی قبلاً به عنوان آماتور مسابقه دادند، اما این مسابقه یک چالش کاملاً جدید خواهد بود. بعد از خطری که شاهدش بودند، به پایان رساندن این مسابقه یک موفقیت است. Learn to go around a corner, learn where to throttle and when to trim and where Simon needs to turn and all that. So we got the boat kind of set up pretty conservative for just turning, not really going top speed down the straightaways. And we just don't want to screw up. دن کلایتز کنار مسیر با اضطراب مشغول تماشاست. هر کاری که میتوانست را انجام داده است. به رویای مایک فیوره حیات بخشیده و قایق‌های شرکت آوتر لیمیتس را ارتقا داده است. حالا همه چیز بستگی به مسابقه دهنده ها دارد. سایمون و وینی مهارت‌های لازم را دارند و مهمتر این که چیزی دارند که مطابق با فناوری روز است و مثل کوه محکم است. یک مگا ماشین دریایی جدید. 5 سال طولانی از زمانی که آوتر لیمیتس یک قایق مدرن را در سطح قهرمانی تصور کرده می‌گذرد. حالا رویایی که با مکفیوره آغاز شد و توسط دن و گروهش کامل شد به بار نشسته است. SV آفشور آماده مسابقه است و همه در حال تشویقش هستند.
Outer Limits is an extremely well-recognized name in V-bottom, and now that they've got, twin-sponsored catamarans that compete, in the Super Cat class, that makes everybody pretty excited. They're really both respected a lot. Vinny started racing with Brian Forehand last year in the 29 Outer Limits, and those guys did really well. And Simon's been a sponsor and helping out, and he's been a boater a long time too. So they decided to both get in it together and do this. در خط شروع تیم‌ها آماده هستند و شتاب می‌گیرند. And we are racing in the super slot class here, 39th annual Key West Offshore World Championship. It is WHM on the inside lane. این قایق‌ها ظرف کمتر از 5 ثانیه از سرعت 0 به 100 می‌رسند. مسیر طولانی است. به همین خاطر سایمون و وینی با 2 راهنما در ساحل در ارتباطند که در قدم به قدم مسیر آنها را راهنمایی می‌کنند. دور اول را به خوبی پشت سر می‌گذارند. این موضوع باعث تعجب دن کلایتس نشد. او می‌داند آنها چقدر به مسابقه دادن علاقه‌مندند. Start of the race, I mean, you'll see Vinny just mash those throttles to the dashboard and hold them there. You got to out-accelerate your competitors. You got to beat them to that first turn because that is where you do have to slow down a little bit, let the boat settle, turn the boat slightly. You guys look awesome. Pace yourself right with them. Just keep pacing. Let it a little bit looser, and you're awesome. It's going to get really rough coming out of that first corner. So they picked the outside lane just to kind of stay away from, the big mix in turn one. Key West turn one is always the dicey area. The boys came off the start line with all of us, did a great job, got through turn one, and then they just kind of settled down and went racing. That was a really nice corner, guys. It's going to get real rough here. همانطور که انتظار می‌رفت، تیم‌های WHM و برادکو خیلی زود از دیگران پیشی گرفتند. اما SV آفشور نیز خوب پیش می‌رود. سایمون فرمان را در اختیار دارد و وینی هم اهرم پیشران را کنترل می‌کند. در این قایق‌ها یک نفر به تنهایی نمی‌تواند از پس کارها بر بیاید. So driver's on the steering wheel. He's watching for other boats. He's watching cameras behind us. Check all of his surroundings, and then he sets the boat up for the corner and plays the wind. If there's a crosswind, you got to steer a lot right and then let the boat drift. So there's a lot of things going into the driver. Throttleman, he's obviously on the gas pedal and drives, which is the trim angle of the drive. So you get into smooth water, you bring the drives up, the boat accelerates and gets faster. You get into rough water and in the corner, you bring the drive down so you have stability, traction so you can turn the boat. از آنجا که شرایط مسابقه تقریباً بی‌نقص بوده، اعتماد به نفس آنها افزایش پیدا می‌کند و سایمون و وینی تصمیم به بالا بردن سرعت می‌گیرند. در دور دوم از تیم پرو فلورس ریسینگ جلو میزنند. اولین نشانه از موفقیتشان. سپس تیم کانادایی را هدف قرار میدهند که دیو گریدل آن را هدایت میکند. به نظر میرسد عهد شرکت اوتر لیمیتس در ساخت، طراحی و پله‌های سرعت منحصر به فردشان جواب داده است. سرانجام سرعت را مناسب دیده و به سمت کانادایی ها یورش میبرند. با آنکه فقط چند دور تمرینی در اول هفته داشتند، شرکت کننده های تازه کار در ماشین جدیدشان راحت به نظر میرسند. هر دوری که می‌گذرد زمان کمتری را ثبت می‌کنند. در دور دهم یک اتفاق دیگر رخ می‌دهد. یکی از سریع‌ترین سوپرکت‌ها به خاطر مشکل موتور مجبور به رفتن به کنار مسیر می‌شود. در فاصله یک دور مانده تا پایان به نظر می‌رسد SV آفشور مسابقه را تمام خواهد کرد و بعد از عبور از دو تیم و از دور خارج شدن دو تیم دیگر فاصله زیادی با تیم‌های پیشرو دارد. در پایان سایمون و وینی جایگاه پنجم را از میان 10 سوپرکت تصاحب می‌کنند. یک نتیجه عالی برای این شرکت کننده های تازه کار. You guys are awesome, man. I don't know if you can hear me because you have no phone, so I'm trying every channel because I have no idea which channel you're on. The machine was great. I mean, the motors were great. Everything was great. Like, we couldn't ask for anything better. It was awesome. It was the best we felt in the boat.
we're both pretty speechless to just how great the boat is after that. And I mean, we had no test time coming down here. I mean, just to roll with them guys that have been doing this for 20 years, we couldn't be happier with ourselves. با اینکه به پایان رساندن مسابقه در جایگاه پنجم دستاورد مهمی است، اما بزرگترین پیروزی خوشامدگویی رسمی به خانواده این قایق هاست. So Simon and Vinny to go out their first time in a Super Cat in this class, which is by far, hands down, the toughest racing class in the world, is just phenomenal. And everybody around is just super proud of those guys. You know, we didn't have a lot of stuff coming down here because we haven't raced this class. We didn't have tools, we didn't have parts, and I mean, everybody was just willing to give us whatever we needed. I mean, it was crazy. Yeah, as a new team, you know, their first race with the boats, you know, they had a couple practices, but when you're out there with a boat, it's totally different than the practice times. So you got to pass some boats, you know, run the course, and, you know, seeing what we're doing, learning it. And yeah, they crossed the finish line. I mean, crossing the finish line in offshore racing like we do, you saw several boats split party this week. You know, crossing the finish line is a big deal. در نهایت چند قایق قادر نبودند علم سرعت را فرا بگیرند. در حالی که تعدادی از شرکت کننده ها خوش شانسند که تاکید زیادی روی امنیت قایق‌هایشان صورت گرفته است. We're going to change a lot of things safety-wise. You know, we're going to put a lip around the top of the canopy hatch. That way, if we ever blow over again, that water gets diverted around. It doesn't shoot inside the cockpit. The seats are one thing. We're figuring out the best way to secure those to the boat so they don't come out. Oxygen bottles, they need to be inside the sponsons. سایمون و ویلی خوشحالند که دانش و فناوری که آنها را تا به اینجا آورده از این به بعد همانها را جلو خواهد برد. Everybody's cheering for us. Everybody's happy for us. I mean, they're proud of us. Just what we could come out and do. And we can't wait to get it dialed in and like get experience in the boat. Like we're gonna be right there. Next year, like we're gonna be there. اما حالا زمان جشن گرفتن است. Yeah, we're gonna finish washing the boat. Our crew is already on it right now. Being in salt water, it has to be washed after every time we pull it out. So that's the last part that we have to do. برای سایمون و ویلی هفته به یاد ماندنی بود و نمایانگر تلاش سختی بود که آنها را تا اینجا رسانده است. برای دن کلایت موفقیت به طرز ویژه‌ای شیرین بوده، چون رویای فنی مایک و پل فیوره را به واقعیت تبدیل کرده است. You know, I started here, you know, sweeping the floors as just a fan in a sense, and Mike took me under his wing and is basically a mentor. So, you know, everything I can do to keep his legacy alive is what we'll do. قایق SV آفشور مسابقات زیادی در پیش دارد. با دو راننده که دیگر تازه کار نیستند و آماده اند تا قدرت حقیقی این مگا ماشین دریایی سریع، خشن و نیرومند را به کار ببرند.